Yes, mashabiki maitũ, kana mashabiki ma Ekai Tũneene, by the way, tũnenda ũmũthokya ĩngĩ kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, ĩla ĩtawa round two, kana ĩla ĩtawa kĩlungu kya kulala salama, yani tũkome nesa. Kĩlungu nĩ kya kelĩ, mwĩthukĩĩsya kana mwĩloeli wakwa, vala wendee no tũkwatya wĩ. Kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Robert Mwe, aka Kalaka mwana ka kũyo Kambani. Na ũmũnthĩ katika studio sitũ bainĩ nĩna mwini, yani nĩna mwini wa mbathi sya benga. Mwini etawa Mada, yani wa Mwenda Ngata Nganangu. So, ũsu nĩwe twĩ nake, by the way, katika studio sitũ, na tuendee na kũna maũndũ o nesa, by the way. Yani, mashabiki maitũ, tafadhali, etha ndũnesa ũsubscribe account-inĩ ya mũndũ ũkwĩtwa Mada, yani, ndisi wetelete kyaũ. Yani, subscribe ikenda wĩse kwĩthĩa amũlekesya kĩndũ kĩvyũ vau, yani, niwe wa mbee, niwe wa mbee kũkomana nakyo. Karibuni sana, nĩenda ũmũkwata ũeni ĩngĩ, by the way, kĩlungu kĩĩ kya kelĩ. So, mũndũ ũkwĩtwa Mada, Yes, yes. Karibu sana, karibu sana. Thank you kabisa, kabisa, yeah. Twende o nesa. Twende nesa kabisa. Kĩlungu nĩ kya kelĩ. Ĩĩ. Kĩla kĩtawa Lala Salama. Yeah. Twende no minũkĩlĩlya. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. So, mũndũ ũkwĩtwa Mada, Yeah. Alo ndavya, alo tũtavya. Ĩla waumie, woka wakũna wathi waku wa Ũla nakũnie wĩtawa Mashabiki. Mashabiki. Yeah. Na wathi weetĩkĩlĩka piũ. Na wambĩĩa ũseũvya mbesa. Eh? Yeah. Waseũvisye mbesa siana ata? Ikenda yu sikwonethye ĩ. Eh? Sikwonethye yu mani no nĩĩkalie. Eh? Wakũnie mbesa siana ata? Ĩ amount ndũmanyaa. Ĩsu mbesa isu twakwata through kũta CD. Syũkaa o with time, ũmũnthĩ ũkai ũkakwata o ngili o 5, o nĩ o 5, o 5, mbesa nyingĩ ba. Mbesa, nakwa ndyakwata 2000. Ndwakwata mbesa isu. Ona 2000 kũikwata vai thĩna. Whether at least nĩona mbana ĩ, oyu ngeyũngamya yu. No nĩsonge. Ngamwa yu kũpambana na thĩna yu wa music. No nĩsukumange. Nũndũ nĩngwona at least vena changes. Na nekia bidii, nambĩa ũvanga mbandi. Yeah. Wauma kwa Mwenjoi. Ĩ, nauma. Nauma Ndalani yu. We, wamũa ũvingũe bandi yaku. Bandi yakwa yu. Bandi yaku ĩtawa ata? Ĩtawa Kwa Ndeke. Kwa Ndeke. Kwa Ndeke Boys. Kwa Ndeke Boys. Yeah. Mashabiki ma Kwa Ndeke Boys. Yani kana mashabiki ma mũndũ kwĩtwa Mada, kana Ngata Nganangu. Mashabiki maitũ nĩmũkũlya atĩ, vaya katika comment wetawa Qatar, yeah, etawa Triza Frog, Triza ka Frog. Triza ka Frog nĩ shabiki waitũ wa kũndũ kwĩtawa Qatar. Yeah. Twĩna ũngĩ pia wa vandũ vetawa Saudi Arabia wĩtawa Eva Praise. Yani twĩna mashabiki maingĩ piũ. Yeah. Twĩna mashabiki ma Thika. Yeah. Vaya Makongeni. Yeah. Makongeni locked. Yeah. Ya mũndũ kwĩtwa, metha na representative, yeah, wĩtawa Cynthia Mwende. Cynthia Mwende e represented kũya kabisa, kabisa piũ, eh? Kabisa. Benadetta easya nĩ mũvea nũndũ wa wathi wa harusi. Harusi? Ĩĩ, na harusi, harusi. Okay. Ĩnĩa etwĩte tũ dedicate Maxwell, eh? Ũla ũketha na harusi ũnĩ, na twasya tũtũmwe pin, tũkathi harusi nesu. Tafadhali, twenda kuona pin. Twenda kuona pin, ikenda ĩse kwĩthĩa tũvikĩte vau. Kabisa. Tũkavika tene, tiw'o? Tũkavika tene, ĩĩ. Tũkavika tene. Eh? Tafadhali, tũtavye pin, tũtavye iketha ngalĩko ĩva, ikenda ĩse kwĩthĩa nĩtwathi, nĩtwetha twĩ represented kabisa, kana nĩtwetha twĩ tũma representĩte piũ. Now, aha. Na yu, woka wambĩsya band. Ĩvinda ĩsu wambĩsya band, waĩ na andũ angĩ, waĩ na team, waĩ na team yaku actually. Aha. Lakini nookie nambĩĩa ma, ĩ, na mweka nambĩĩe, team nĩ kũka. Nĩ kũka. Aha. Na nyie nooka namba mathangũ. Na namba mathangũ nambĩĩa kũna o mabesto ala nĩsĩ ala anamuziki. Aha. Ndi namea nĩna wĩa ĩyo, vai vana. Aha. Moka nũsĩ saa isu nĩ mweni mbandinĩ, ndĩsĩ kwenda ata. Twokilye mbandi ithi. Na twakũna na twakwata mbesa. Ai. Aũme mambĩĩ, ĩkĩa bidii. Tiũvalũkya tũkakũna, tũkethaa naku. Na twasukuma. Mbandi ndĩthĩaa permanent. Mũndũ ũketha permanent, nĩ mũthũkũmi waku iye. Oh. Ndaĩle ũthũkũma ũmũnthĩ. Akakola, akathi mbandinĩ ĩngĩ. Akakola, ũu ti waku. Na vasonga, nyie nekie ũmbandi, nambĩĩa ũvanga ũmbandi, na at least no nũkĩlĩte, nasonga noka nakũna wathi ũngĩ wa kelĩ, wetawa Harusi. Harusi. Wathi ti kũu harusi. Na uma wathi wa mbee wetawa Kĩĩ nĩ kĩko. Na mina no sinoka nakũna ũngĩ wetawa Harusi. Washika nesa. Na uma Harusi noka nakũna ũngĩ wetawa Mercy. Unanisumbua Mercy. We, washika. Kĩla wathi nakũna washika. Na uma vau nakũna wathi ũngĩ wetawa Before, o wende no vindĩsya wathi ũsu ũngĩ ũkwenda kwa, twambe ũneenea wathi wa Harusi. Wathi ũsu ĩ, kocha ũkea akilinĩ yaku ĩna wathi wa Harusi. Okay. Wathi ũsu nakĩtie. Akanamba kũtila vanini. Ndile. Twambe ũsũngĩa shabiki waitũ. We shabiki, wĩakũlĩtye kana wĩna mũndũ? Mũsũngĩe, mũsũngĩe. Mũsũngĩe kenda yu tũsyoke tume vau, tũlike kũlyo ya wathi wa Harusi waumie va. Nĩ harakatini. Nĩ harakatini. Tafadhali sio mete, harakatini, lakini ndeshua. Ndeshua, no ũlike katika DM yake kenda wese kwĩthĩa nĩ mwaneenania. So, ikya kyatumie wina wathi wa Harusi? Okay, wathi ũno ĩ. Nokie noka napindĩsya nasema. Na akili, nĩwĩsĩ, nokie namba kwina wathi wĩtawa Mashabiki Karibu, kĩĩ nĩ kĩko. Na nĩwamanyĩka. Yu from there, wona wamanyĩka wathi wa mbee, wona waina wathi ũngĩ ũte mũseo, ũkĩtwa drop down kabisa. Yes. Ũdropia na mashabiki makolwa nĩwe vyũ, na makolwa kana ve mũndũ ũneeta vau. Yu yani bidi nĩkale nthĩ, nĩ set mind nesa, nina kyaũ kĩndũ kĩũtuma ĩsyĩtwa yĩĩ yĩtetheea. Naĩle mantha kĩndũ kĩtume ĩsyĩtwa yĩĩ yuma vu yĩ yambatangange. Nasonee kanina wathi wa Harusi. Na wathi ũũ wa Harusi, nĩ wina, na format nesa na ĩkala nthĩ, ndiĩ na haraka. Nekĩa mapointi monthe nĩmanye. Naina wathi ũũ, ĩsyĩtwa yĩĩ, mashabiki nĩwĩsĩ meenda kwĩw'a kĩla nini. Yes. Ĩla ngwĩthĩa methĩa nini kĩndũ fake, nĩmeũnĩtupa. Nethĩa kanine kĩndũ. Kĩndũ different, kĩthĩa kweli, mũndũ ũno nĩwĩinie o kĩndũ kĩ maana. Ĩsyĩtwa yume vu upgrade. Na kĩngĩ namanya yu nathi naona wina. Ĩ video nĩmyosata. Namanya kwa kuvĩ, wathi ũno na ũpulanie kuma ĩ mpaka video ndambĩte wina. Wathi nina na ĩtyo na no na. Na video ngosa ilyo na no na. Kĩu nĩ kĩndũ naandĩkie vandũ. Na from na plan, naandĩka wathi. Na naandĩka na make sure kĩla naandĩka video ngosa inde nĩnekia. Nĩ kana ũsĩthĩa nĩna upgrade ĩsyĩtwa. Na wathi washika. Ti ya ina planning. Na wathi washika. Ũu wathi ũsu ndwawinĩa mũndũ. Ndyainĩa mũndũ specific. Ndi mũndũ nainĩa, nainaa nũndũ wa shabiki. Sikĩw'e, madani winie wathi mweũ, na mathi either masisye kĩla ninie methĩe, ainie o locally o kawaida ũndũ weinĩte. Ai, o ainie naĩ. Lakini namanyie nĩtũmĩa nzĩa ĩva nĩ matrap. Ũsũkĩthĩa yu. Kwathi ũla ngwina, nĩna matrap ĩngĩ. Ĩsyĩtwa yĩĩ ndĩthea. Natũmĩie nzĩa ĩsu. Ti ya ĩve wathi wayo, na ine ya mũndũ, hapana. Wathi wa harusi. Harusi. Na wathi weetĩkĩlĩka. Na wathi ũsu nawina wili ũu nũnambie kũ plan nesa. Ndyawina kĩtumba, ĩ, ũndũ waikalaa waina ũu, ngatunga wathi. Aĩ plan ĩĩ kuma ĩ, o mpaka Z, mpaka video. Ndeke namanya video ĩno neosa ona, na nenda yĩthĩe ilyo ona. Na ndiandĩkĩte wathi mwene, ndiambĩte ũtunga. Na from there, noosa video, na mavu, noosa ngalĩ, noosa gown, Ĩĩ, suit, kwanza everything. We, tuonete bibi harusi vae na gown. Nona yu, kĩndũ weza kĩtha no video nĩ minya different. Kĩngĩ kyatumie nĩ nache andũ no mainaa wathi wa harusi. Lakini waingwa mũndũ waunye video. Ilio ũu ta yĩpa, ta kweli. Makĩta ũwino wathi na mũndũ agĩkĩa video syĩndũ o locally. Wathi ũsu waku wĩna miaka yana ata? Wĩna miaka. Wĩna miaka ĩna? Aya, nĩ mingĩ. Wa 20. Nonie katika YouTube, wathi ũsu ita wĩna miaka ĩna. 18. Ĩ, vau. Miaka ĩna, tiw'o? Ĩ, vandũ vau. 18, ĩ, vau. Ĩ, na miaka ĩna. Miaka ĩna, tiw'o? 4 years, yeah. Yes, 4 years. Yeah. Ve wathi wa mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau wa harusi. Ĩ. Ĩna wonie. Nũnawonie. Ĩ, ve wĩna miaka, wĩna almost around two. Miaka ĩlĩ, around miaka ĩlĩ. Ĩ. Yes. Ĩ. Ĩla wonie Alex ainie wathi wa harusi. Na okekĩte suti. Na wona osa bibi harusi vau amwĩkĩa gown. Ĩĩ. Ndweew'a Alex tũkũkopĩie? Hapana. Ndyaew'a. Nĩkĩ? Nĩkĩ naku? Ndyaew'a, hapana. Ndweew'a? Ndyaew'a. Nĩwĩsĩ kĩndũ kya mbee. Kuma anamuziki mambĩa wina, vaingwa mũndũ waaina wathi akekĩa bibi harusi gauni. Teka we. Atingwa tekanye. Ĩĩ, wĩ wa mbee. Ninye wa mbee. Ndyaona ũngĩ. Na ketha evo ambĩ namũkovie. Hakuna. Na ndiwo ngũkũlya ĩ, ĩla wonie mũndũ kwĩtwa Alex osie video, osie, ekie wathi na idea yaku. Wĩsĩ, idea twasia yaku. Idea nĩ yakwa. Idea nĩ yaku. Nĩ yakwa. Ĩĩ, idea nĩ yaku. Ĩĩ. So, ndwew'a Alex nũnĩkopĩie, Alex ata ekie video ĩthia yakwa. Na yakwa kwanza ĩ, onetha yake nĩ mpya, yakwa ya tene. Kũu mwana ũita wosie idea yakwa. Ona ndyaĩw'a ũndũ nye. Tio namyonie. Lakini so long as I'm the, nye founder. Nĩ. Nĩkwĩkawa syĩndũ imwe lakini Ũkambanĩ, vaingwa mũndũ aĩka. Ĩĩ. So, vaingwa problem. Ĩĩ. Yu ũkambĩa kwanza style, niwe wambĩa kwanza style. Niwe wafumbua style ĩsu. Na ithyĩ tũyambĩĩa kwĩka thayũ. Nonewa. So, noiwe main. Kũkuvĩ ndyaona kũve ũndũ. Ĩĩ. Ndyaĩw'a ũndũ. Ndyaĩw'a ũndũ. Hapana. Katika wini waku, kana katika shughuli syaku sya kĩwini, mwakomana na Alex Kasau? Ĩĩ. Nĩmwĩsene? Ah, twĩsene. Ĩĩ. Kasau twĩsene. Ndio mũkũlyo bwa wathi tu. Hapana. Alex, no, no. Tafadhali, Alex. Tũsũngĩe. Wĩsĩ Alex ye. Alex etha jamaa wakwa wa vinya mũno. Nĩ mwĩsĩ mũno. Etha jamaa wakwa wa vinya. Na inĩsĩ no mũkwĩsa kwina kĩndũ. Twĩthĩanĩte studio, ndi record o makai. Nũndũ nendo oku, ĩla wonai mũlolongo. Nendo ngirekodi yo ndikũna, nũsyo andũ ndimakũnĩo ngitaa o. Ngimwĩthĩ ovu. No story. Eka nĩtinie andũ elĩ atatũ vano, maendee no tũkwatya nesa piũ. Kevin Mulei nĩw'a kwasya, ngethesye andũ ma ngaka yakwa, Makongo, Kyangeni, Ĩmũũsi, Kĩkũũ, Kyamatũ, Kĩlĩmboni, Ngumbwa, we na Mwĩtĩka, makethie nĩ Kelvin Mulei, Kamba Gospel singer, kuma kũũya kwĩtawa Nzombe Mwĩtĩka. Yani, ũsu nĩ mwini wa mbathi sya gospel, yeah, lakini nũkũtambũaa mũno. Yeah, yeah. Na yu asya akethesya andũ mana kũũya kwoo. Ũndũ Kevin ũkwenda kĩvĩla kya MCA, ataiwa akethya andũ aingĩ mũno. Anyway, mũndũ ũkwĩtwa Bernadette, nĩona kwasya wedding ĩ Nairobi. Sawa, ĩsu nĩtũkwĩtha tũĩkalĩ, nĩtũkwĩtha, by the way, tũineena nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩtwoka harusinĩ. Easya pia ngethesye andũ ma Mbooni East sana. Mbooni East nĩ kũya Nĩ Kĩthungo, ĩ Kĩthungo isu. Ĩ ngalĩko sya Kĩthungo. Kĩtũndũ, Kĩtũndũ. Kũya kwa Maima. Ĩ, wa Maima. Okay. Yes, imaketheka mũno. Ve jamaa vano ũkwasya etawa Chao Boys Band. Chao, easya Chao, ĩtawa Chao. Chao. Chao yĩ va, yĩ wauma Kaumoni. Kaumoni. Chao yĩ vandũ vau. Ĩĩ. Easya. Ndĩsĩ ngalĩko ĩsu kana yĩ va, ngalĩko yaumĩte va ũkĩa va. Lakini nũvesĩ. Ĩĩ, Chao ya Chao Boys Band. Easya ngethesye mada mũno nĩ mũnao wakwa. Twĩthĩana va Pipeline. Ya. Easya imwĩthĩana Pipeline. Base. Aketheka kabisa. By the way, twĩ mashabiki maingĩ mũno ma Pipeline. Na Akamba, by the way, mwĩthĩĩtwe mwĩenda Pipeline mũno. Pipeline ĩ sawa. Yeah. Akamba mausu ĩ Pipeline. Twĩ Pipeline. Ayu. So, Akamba onthe tũthi Pipeline. Twende Pipeline. Me Pipeline. Ve vandũ maybe ũtonya kwĩthwa ũkũna ũmũnthĩ? Aiye, mũnthĩ ndina wĩa. Ũmũnthĩ ndwĩna wĩa? Wĩa ũla nĩthũkũma, nĩnathũkũma, lakini nĩthũkũma, ndinaiw'aa nesa. Naiw'anga o. Ũmũnthĩ tũkuma vano nĩenda tũtavw'e kũla bandi ĩkwĩtha ũmũnthĩ, by the way. Twĩthe twĩ represented vyũ na twauma vau tũsyoka ĩngĩ tũmanye ũla ũndũ kũla tũũthi next. So, nĩona me aingĩ vano, nĩona kwasya vano nĩ Chao easya nĩ cousin wa Bob. Easya nĩ cousin wa Bob. Bob, kũu Bob, Bob nĩ mwĩsĩ. Bob nũmwĩsĩ. Oh, nĩwĩtaa Bob. So, mashabiki maitũ nĩona piũ. Julius Munyao, nĩona kwasya nĩ tuned in. Nĩ vano vetawa Fairmont the Norfolk Hotel, nĩ kwene piũ. Mwaniki Mwove, nĩona kwasya aende no tũkwatya loud and clear. Ve madam wĩtawa Susan, eh? Susan, nĩwona ita wa kũya kwitũ. Nĩwona by the way, aendee no tũkwatya nesa. So, mashabiki maitũ, tafadhali, nĩenda mũtũtavye mwendee no tũwatch mwĩ ngalĩko ĩva. Ũmũnthĩ katika studio sya Ekai Tũneene, twĩna mũndũ wĩtawa Mada, kana wamweta Nganango, ĩngĩ. Nganango, Nganango. Ngata. Yeah. Nganango, na iwe wendee no tũnenga story yake, story ya industry yake, ũla ũndũ industry wĩthĩĩtwe ĩilye. Now, katika industry ĩno ya benga, yeah, kwĩthana na challenges. We, syĩthĩawa mbingĩ mũno. Mbingĩ mũno. Ta syĩva? Kĩndũ kya mbee yu, mbee ũyambĩĩa music. Vena kĩndũ, business yonthe yendaa capital. Yes. Ona etha ti music. Business yoyote. Music nĩ business. Yenda capital, yes, yenda capital. Business, music nĩ ti, twaze nĩ ti ta forms kũndũ kwĩlĩ, vena kĩ business, yu music, kĩ business, na kĩ talent yaku. Na yu twoka kĩ talent, kĩ business yu yenda capital. Ũtena mbesa ndwĩ ũndũ wĩka. Nĩwambĩĩa wathi, wenda ũkũna wathi. Ndwĩna mbesa. Wenda ũrekodi, ndwĩna mbesa. Na pala ũkwenda ũrekodi time, ĩvinda yĩvĩtũka. Yes. Bado nĩwambĩĩa lag behind. Wenda ũthi kũkũna mbandi, ndwĩna fare, ndwĩna mĩio. Na mĩio nĩ mbesa mbingĩ, transport, na ndwĩna mbesa si, posters isu syonaa nĩ mbesa. Yu nũndũ yu ngatw'a kũnenga, ngakwĩa, yu mbangĩe wĩa, example yu. Yu mashabiki mekaa kwona syĩndũ syĩ laisi. Ũkea mũndũ mbangĩe wĩa, weekend ũmwe nĩw'o manya kana ve challenge. Vethaa wĩa mwingĩ. Nũndũ naĩle kwĩa, yu ngakwĩa, oyu mbangĩe wĩa, yu tasi yu nĩ mweni. Ngakwĩa nenda ũkũna mbandi vandũ ta Emali. Transport. Naĩle kwambĩwa nenge silingi 4,000 sya mathangũ. Isu nenge transport ya ngili ta 5,000. Isu nĩ ngili, kwasi nĩ 10,000. Ti ũkambosee permit ya 2,000. Isu nĩ 12,000. Kana 3,000. Aya. Wĩna ta 15,000. Kana wĩthe wĩ ũpange wĩa. 15,000. Ĩkĩla ũpange wĩa wa mũthenya ũmwe. Wa mũthenya ũmwe. Wow. Vena challenge ingĩ mũno. Na nũkwenda ũthi ũvanga wĩa na ndwĩna mbesa. Aya, nĩwenda challenge ingĩ, nĩwenda ũkavanga wĩa, mashabiki mayema kũka. Mayema ũka vyũ, totally. Nĩmakwĩsĩ na mayema kũka. Either kũyũka kũyua, mayema ũka mbandinĩ. Either kwĩvurugwa vu asikali mwenzako, mayema kũka mbandinĩ. Sino ma challenge. Yeah. Either mũyũka wĩvika kuku wĩthĩa ve mũthũkũmi ũte nake nĩwa miss. Mbandi ĩsu nĩyekala. Mathĩna maingĩ. Nĩ maingĩ. Wĩthi mũthũkũmĩte mbandi ũtukũ, sitima ũyũka mũno mwingĩ, wĩũngũkya mashini isu. Mbandi, ona, mashini isu siũngwa. Bado mba challenge. Na challenge kĩndũ kĩu wamina ũfail wendee na mbandi. Nĩ mathĩna, ũũ nĩ bado nĩ thĩna. Nũndũ kũsyoka vala umie, ndwĩna mbesa. Yeah. Ĩ, syĩndũ ta isu. Ai, we. Aya. Isu nĩ challenge ya, what about challenge ya mashabiki? Kĩkw'o. Yĩthĩawa vo nũndũ ĩ, nũvangaa mbandi. Kwanza ũtesĩkĩe. Ũkamba ĩthangũ. Makaina ũkũlya ndi wĩtawa ũnũ. Ai ũtĩa mwĩw'a ona kavanganya. Nona yu. Isu nĩ, na weta wĩ mũsanii, wĩw'a waũmĩka. Ona kavanganya yu wĩtawa ata? Ai, ũũ ndesĩ ũkũna ngitaa ũũ. Ũũ ainaa naĩ. Na yu meũsu, ai, kavanganya, kavanganya, mayũka yu. Na meũsambia wova yu. Twache example, yu ndwĩsĩ syĩndũ iu. Wĩthĩa wĩw'a waũmĩka mũno. Wĩw'a wathi down, yu andũ ame prefer fulani, matesĩ mũndũ ũsu umie o vaanĩ. Aya, mũndũ shambiki ew'e ũkai. Nenda kũũngamĩa kĩndũ fulani ĩ. Ũkai ũkũkũna mbandi nĩ ngũkũngamĩa kĩnake. Na mũthenya ũsu avika, aiposya simũ. Wa? Mbandi isu yĩtĩa. Yu wĩtwa ũu. Wĩthĩle mũndũ enda waitanĩthie naku. Mbandi isu yĩtĩa. Kana mwĩthi na wala wonde, mwĩthi mwĩkũna mbandi na wĩsĩ ayũka ũvuvu aikwĩa ĩkona kwanza. Kwanza nenda kũũngamĩa kĩna twĩ vaa kĩva. Na ndatĩka mbũthũ ayĩvitha ayũtio vu na ethi. Na mathĩna maku ĩtiwo namo. Ti ũndũ wĩ laisi. Wow. Aya, kuma vau mũũthi, mũũkũna band, ũthi vandũ maybe, vandũ ũkũna band, ũthi ũkũna band, andũ maimilwa. Andũ maimilwa. Yu, ai, kĩla ngalĩko ĩthĩa mathĩna. Nĩ athũkũmi nĩ maemwa nĩ wĩa. Mũndũ nĩ mũndũ mũima ndũmũkũna. Mũndũ ũsu ndeũkũna ĩsavu kana ũmũvĩie fare, na ndwĩsĩ vyũ vyũ ũkĩtie ũkova. Wamumia kũla ũmumisye, mũkũthũkũma mũkwate mbesa, akũmilwa akwemwa nĩ wĩa. Mũifaili, mũikosa mbesa. Target, mũikosa mbesa. Na mũndũ ũsu elika complain, no ũndũ ũngĩ o vala ũmumisye. Nake wewe nĩwatuma wĩa ũnũfaili. Nũndũ nĩwamilwe. Sis, Aya mothũkũmaa mbesa sya kũsekana. Na saa isu kwĩthĩanga either mwene kĩlavu ekwĩa ndĩve mbesa syakwa sya permit ila twĩw'anĩte, either 5,000, oyu. Nĩwamina kĩu, nao saa isu ũtonyethya ũtanathũkũma wakwata ta 2,000. Na saa isu waumia mĩio, vena transport, andũ maku nĩwaĩle ũtũnga Ilovi, vena mathĩna. Nĩwaĩle ũtũnga vala umisye andũ maku. Na saa isu ndwĩ na mĩio wĩkĩte ũkomboa. Na mĩio yo, yani, vethĩaa mathĩna asu. Mĩio nĩvĩvikaa vandũ, mĩio ĩkatekwa kĩlavu, ũkew'a, mĩio ĩno yĩkala vu mpaka ĩla ũkandĩva mbesa syakwa. Nĩvaendaa ũyu. Ikekala vu kĩlavu. Wĩw'a mpaka ĩla ũkandĩva mbesa syakwa, nakuo ũkesea mĩio. Na mĩio ĩsu ti yaku, wĩmĩtia vu. Wĩthĩaa mathĩna ma mũthemba ũsu. Wow. Isu, what about maybe ngalĩko ya kĩ mashabiki ma aka? Imamũsumbũaa mũno? Hapana. Asu methaa problem. Ona mamilwa. Ona mayũndũ. Iweze ve clip tunonie vano itembeete ya mwini ũmwe ndakwenda weta. Tuona vaya eĩtu mamiliwe na mathi stage na masũnga mpaka wethĩa ĩ. Wethĩa yu mesũnga, nũndũ mesũnga menamĩte ngũa sikwĩka ata? Ona. Sikwambata vaa ĩũlũ. Yu nona akuĩ vau ũkwete ngita, ũmakũnĩte okay, rhythm nĩngũelewa. Yu ĩ, ngalĩkonĩ isu ona ndĩthĩaa ĩ ũndũ. Vaingwa mũndũ wosaa ũsu te ũndũ. But ĩthĩa yu mũndũ ũla yu, wetha walika industry-inĩ ĩno wĩ cheap, labda ũjaribike. Lakini nũndũ wĩsĩ vaa nĩ industry nĩwendete vu nĩ ndwawĩa. Mũndũ nĩwokĩte ovu for fun. Na nũndũ ndethĩa ailiu, akĩtonywa aekala ou situation, ekala ou o ũmũnthĩ ũnũ, na no ũlevi. Ũũ nĩ mũndũ ũsu ethĩa o fresh. So, ndwaĩle kwona elekelelya. Na ndwaĩle, ndwĩsa ũnjaribika ona vaini. Waĩle kwona, ũndũ ono, hii no starehe, hii no starehe. Ũkaũkũna ngitoo yaku mũkamina, ũkauma ovu, ũkaiwa stage, ũkaiwa kwĩkala, ũkathyũmũa, ũkaendeea na starehe syaku. Mũndũ ũsu we, wona nde, shughuli syake, ũtona wĩthĩa mũndũ ũsu e ovu, e ũkĩte vu nũndũ waku, of course. But akĩtũmilwe excess, a misbehave. Na a misbehave, nde vandũ we, ndwĩ vandũ na nguzika, wanguzika pani, already nĩwĩvie mbesa mwangonĩ, nĩwa promote. Ũkathooki. Nĩwathooki, nĩwokĩle mwene kĩlavu. Na from there, no wenda, no wĩthwa wĩlo mesanĩ, akaũthooa ũkĩ. Wenda no, from there, no ethe ona mbesa. Nde ti shambiki suku yu. Akakwe, eka ngũ promote, eka ngwĩkĩe ta 5,000 sya fare. Ona wetha milĩtwe ata, pata waku nĩ mũtethany'a. Na we nde na haja na kwenda kũsupport. Kwa kuvi, waĩle ũtana. Nũndũ nĩwa promote we. Nĩwa promote mwene kĩlavu. Na yu nĩwa kwĩkya mbee. So, ndwaĩle mũblame. Na ndwaĩle ũmwosa ekanya naĩ, ekanya naĩ na nũkie mbandi, na ndũnamwĩta, na ndũnamũkũnĩa simũ. Nĩwe weyumya we mwene, one thangũ, nĩwe weyĩte mbandinĩ. Asya, "Ĩ, fulani aiwa aina nesa ĩ. Kana thivu onga starehe." No kũla kũstarehe excess. So, by ũnĩ mũndũ ũsu ethe sawa. Na, ai, akakĩtwa kumbuka, "Ah, ũyũ kwanza, nĩnĩnywie, na neka, na neka." Ai, kĩnĩ kyaũ kĩngwete. Nĩwona kĩndũ kĩ? Na isu itwĩko past tense. Either next time, ndaka misbehave. So, with the habit, Now, kuma vau nĩenda wambe ũtũelesya vanini. Ũkwĩka video syaku, nĩwokaa, nũmanzaa ma dancers. Nĩtwonete ma dancers kadhaa me katika video yaku. Yeah. Nĩ kyaũ ũsiasya before u approach dancer kana mũndũ ũla ũkwĩtha ũkũsũngĩa? Nĩ kyaũ ũsiasya? Nĩ quality syĩva ũsiasya, by the way? Nĩ quality syĩva ũsiasya? Nũndũ ĩ, wĩsĩ, maybe no vethe ve shabiki ũtonya kwĩtha kwasya, ngakwata opportunity ya kũdance ya mũndũ ũkwĩtwa Mada katika video yake. No nũke. No nũke, by the way. Lakini yu kwĩthĩa ndesĩ ũsiasya quality syĩva. Ũsiasya quality syĩva. Yu saa ingĩ nye yu, mũndũ ũla ũtũshutia, ũkĩtwa mũkũnĩa ũkamwĩa, "Nenda ũshutiwe manthe dance." Welewa yu? Na dancers isu syaĩle kwĩtha syĩna uniform different, mũnangango, ngũa sya change, at least. Either ndakethe na wasũngĩte mũno. Ndisi, ndakethe so famous, famous. No vendo at least ũkayua with the time ũkachange ũkasya, "Yu, this time, kanĩsũnge na dancers new, ndasũnga namo." Ona ketha maisũngĩtwo band ingĩ, kana maisũngĩtwo mwĩthe nĩ aeni mũno. At least with the video nĩ ya change. Nĩ ya, ndinela monotonous. Aũ no ũla nganya ũsũnga, aũ nĩ tũmwĩsĩ. Kĩu mashambiki maendaa mũno. Kũkuvĩ with time. Syĩndũ imwe syendawa mbesa. Wĩna mbesa, vaingwa kĩndũ ũteka. Dancer ũla ũkwenda waĩle ũsũnga nake, waĩle ũmwĩva. Saa ingĩ nĩ tũtũmĩaa dancer isu nũndũ ona etha ti ai nĩ cheap. Mona mbesa ila mewĩasya andũ bado no mbingĩ. Lakini wĩmatũmĩa nũndũ yu wenda madancer aa aingĩ, asu kwenda quality me opo, lakini mũvuko waku. Imbidi wete wo dancer ila yu sya mbesa ilo. Ila sya mbesa, ila syenene na mũvuko waku. Mũvuko waku. Okay. Now, eka nambe ũkethya andũ elĩ atatũ vano nĩona, Benedetta nĩ kwene piũ, nĩ kwene piũ. Wĩasya arusi ĩketha Salvation Army, Shadi Mukamba etha shabiki waitũ wa vandũ vetawa Somalia. Ese kũu aende no tũkwatia ĩla ĩtawa na Sungu, loud and clear. Yeah. Vena mũndũ kwĩtwa Charles Kiki. Charles Kiki esya nĩmũkwatĩtye vyũ nĩ vano Argesia, ama nĩ Argeisa. Aha, Somaliland. We, kethya Amos mambo mũno, yasya, yani, autinĩte piũ. Kabisa, autinĩte piũ. Shadi Mukamba nĩona kwasya, wishing all candidates success, success. My son Kelvin Katuse, Mumbuni Boys Junior, na Geoffrey Katuse Junior, Tusunini Boarding Primary School, vandũ vetawa Makueni. By the way, syana nĩsyũkĩte kwĩka mũtiani. Yeah. Yani, twenda wish syana syonthe Of course. Success. Nĩenda wambe ũsyaĩsya kamera kala. Sukulu ĩla wasomeaa, by the way, wambe wish syana isu. Nũndũ, eka ngũtavye, onetha syana sikwĩloela, aithe taima kwĩloela na alimũ, wambe ũmakethesye mũno vau, ũmakethye, noima wish all the best. Noi wish andũ ma Makueni. Syana syonthe sya Makueni, ila ikwĩtha syaika mũtiani. Yes. Both, nini? Syonthe, both primary na secondary makambĩĩsya kwĩka mũtiani ndĩ. Nĩkwatie primary makwĩka. Kana syonthe? Ĩni onakwa ndiĩsĩ. Alo ma wish mũno. So let me take this chance to wish all the pupils, either primary and secondary school, Yes. success in their exams. Yes. From me, Mada, I, Mada. Yorobo, Mada. Yes. Students kana pupils ya Tutini Primary School, secondary school, na neighboring schools, Kalima, kwa Kakulu, Ndundune, Kikumene, nĩ wish all the best. All the best. Na in general, Makueni County. Yes. Na in general, Makueni, Machakos, and Kitui counties. Na from there, the entire nation, na wish success in your exam. Success, success. Nakwa nyie, sukulu ũla nasomea, sukulu wĩtawa Nzawa Primary School. Nzawa Primary School, yani, vandũ vetawa Mwingi, vandũ vetawa Ngutani. Ngutani nĩ best. Themu Primary School, nĩ wish all the best. Muthioni, all the best. Kakululo, all the best. Katuteni, kake, yani andũ onthe, syana syonthe ila ikwĩtha ikwĩka mũtiani, by the way, nĩenda mu wish all the best. Yani, nĩenda mũsome mũvĩte, yani ndikwenda mũthũkũme mawĩa. Mawĩa tũthũkũma. Baitũ nĩ wish all the best. Sarah Ndunge nĩona ũkwasya we tuned in kabisa. Wĩasya wendo wish daughter success. Daughter wake etawa Faith Mwikali. So Faith Mwikali kuma vala ve nyinya waku Sarah Ndunge, yani aku wish all the best, akwĩa ũsome ũvĩte mbee wake. Yeah. So Joseph Mutiso, easya tuned in kabisa, easya ngethesye mũndũ kwĩtwa Mada sana. Nĩnaketheka kabisa. Ũsu nĩ mũndũ wĩtawa, nĩ shabiki waku wĩtawa Joseph Mutiso. Naketheka. Yani wĩna mashabiki, ona mashabiki wa maende ono kũtinia. Angĩ vano nĩw'o meũkũlya, ĩndĩ ũmũnthĩ wĩthĩa kwĩtha wĩna vandũ ũkũna bandi cha weekend twavika, by the way, ũkethĩa. Ndinew'aa nesa, ndinew'aa nesa. Lakini nũvoie, nũvoie. Next Friday nĩkwatya tũketha kũndũ, yani, tũkũnĩte nini, na ndũkese ũthi kwina vandũ nole otwĩta, ithuĩ ta. Next weekend ngethĩa Athi River. O kũndũ. Athi River, mashabiki ma Athi River, itũkĩte, itũkĩte. So, mũndũ kwĩtwa Mada, o twende no minũkĩlĩlya. Nĩenda ũtũtavya atĩ, Yeah. Oyu relationship yaku na mũndũ ũkwĩtwa Mwenjoi wa Kathambi ĩilyĩ ata? Okay. Ti jamaa mũthũku. Nĩ sele ya vinya, nĩ sele ya vinya, by the way. Tũtavye oyu relationship ĩilyĩ ata? Relationship yakwa nake ti nthũku. Nĩ nzeo. Nĩ nzeo piũ. Nĩ nzeo kabisa. Ndĩ vandũ vena ka grudge kana ka ndono. Ti mũndũ ndonya kwasya eka nĩmũkũnĩe simũ mwalike, wĩse ketha nũkũignore. Kana ĩ none pena, none pepe, nĩsĩ ve design andũ mekala. Kana none mũndũ ũkũmamantha. Either ĩ, "Hello, nĩenda namba ya Vuusya Ungu ĩ, pena wĩa wĩ vandũ ĩ. Kwa ndũmĩe nũtonya ũndũmĩa." Naĩle ũtũma, naĩle ũmũtũmĩa thaa isu. Nũndũ mũndũ ũsu vala wambumya nĩ vaasa. Na vala mbikĩte bado, nũkyangĩte. Ona kũtuka percent ila nene ninye. Lakini vala nauma, pena, nũkyangĩte mũno kwĩtha nĩ vala nĩ. So, amba ũketheka mũno. Aketheke. Mwenjo ingia kũtinĩa, boss yakwa. Aketheke. Atine kabisa. Na aimanya nĩ vata nake. Mwanenie nake mwisho ndĩ? Ndikuna, ndinayo nake o mĩtũkĩ vandũ nakona. Ũsu ti O nĩ mũndũ mwĩkalaa saa syonthe, nĩ mũndũ mwĩkalaa yani. Ekũno band, yeah, ekũno band, ndena wĩa nĩnaĩle ũthi ovu. Tukashare story. Tukekala ovu kũkathea, tukaya ngewa, wĩw'a maisha mailye ata, mailyo. Na wĩw'a mailye ata, mailyo. Na wona twĩsa kwĩka ata. Ainenga oka option, waile kwĩka onai. Waile ũvanga wĩo, vana, vana nonie vena mbesa, thi ũkavangĩle vanai. Syĩndũ ta isu. Taoni fulani, wĩona mbesa, kathi ũkanjaribu vau. Ona, ti mũndũ ũkũkwendea maũndũ mathũku. Now, saa ingĩ inonaa maybe wĩna wathi vandũ, kana wĩna wĩa vandũ, na ũkũka, ũkwĩthĩa maybe ta Friday, Friday ta ya ũmũnthĩ, ũbukĩtwe nĩ customers ta ilĩ, ta ilĩ, kana itatũ. Na ũkwĩthĩa imakũĩvĩte. Yeah. Nĩngũelewa. Now, ve aini amwe ma benga. Nona saa ingĩ ta mũndũ kwĩtwa Maima. Maima inĩ saa ingĩ ethe booked na andũ elĩ kana atatũ. Nũkũnĩa mũna wake ũmwĩa, "By the way, nĩ bookĩtwe vandũ fulani, na ndikwona nĩvika, ndũthi wĩ nĩwakilishe." Nũkomana na issues sya mũthemba ũsu. Nĩngũelewa. Yu nĩvokaa. Nĩ mũndũ ũrona mũndũ ta Vuusya Ungu. Yu no twasye akakwata mawĩa ta elĩ. No ĩthĩa ndina wĩa. No nĩthe ndi mĩio. No nĩthi na mĩio yakwa. Na athũkũmi ala ngĩmantha athũkũmi. But ti yaende ũka, no ũkũka bado. Oh, no ũkũka. But athũkũmi ti wa kũĩva. Okay. Na nye kĩla kyakwa ĩndĩ vaa. Na share yake ayosa. Wĩsĩ kwĩthĩa va, vai na fail vau. Nĩpendaa system, pendaa kĩndũ kĩlĩ. Wosa wĩa kũndũ kwĩlĩ mekia sure na perform. Kana ũkakomboa mĩio, ũkatwaa athũkũmi ũkatia wĩa ũsu wa nzĩa, ũkathũkũma, with it. Wesongasonga masaa angĩ, wĩthi vaa vangĩ. Nĩvetaa vaili. Ti wĩyũmbĩĩe, ti kwĩyenda lakini. Wetha nĩ wĩa wa ũkũface nĩ wa ũface. Na nũndũ waĩle ũthũkũma. Waĩle ũthũkũma. Ĩĩ, na ndiasya nĩweyũmbĩĩa. Ningĩ nĩwakĩtwa ũmanthwa ĩ. Ti kwĩyenda na ndũneyũmbĩĩa. Na wakĩtwa ũmanthwa. Kwa kuvaĩle ũtũmĩa nzĩa ĩyo, kwĩthĩa ndũna, mwene kĩlavu ndũnamũfaili. Lakini wathũkũma. Na mashabiki ndũnamafaili. Nũndũ yu wafaili, wafaili syĩndũ syelĩ. Mwene kĩlavu nĩwĩkĩte stock, nĩwosete stock, nĩumisye mbesa. Example, wenda nĩwosie vandũ loan, kana ache nĩngĩ ngili siana, nongele stock nĩna mbandi ũmũnthĩ. Yu waema ũthi ũkũna mbandi, iseosie. Mbesa isu syake isyoka ata? Waema ũkũna mbandi, nĩwose, nĩwũioki, nĩwosie permit, na nĩwĩkĩie token, syĩndũ isu nĩwona yu. Na nĩwĩtie ananae ala me mbesa mũkũnyw'a. So nĩwaĩle ũthi ũthũkũma. Na mashabiki maku no ndũkamakose. Yes. Yeah. Ve issue nona maybe, ve issue nĩthĩĩte ngĩkoma nasyo, yeah, ũkua maybe mwini wendie kwina vandũ na alea kũĩvwa. Wathi kwina band vandũ na walea kũĩvwa. Wakomana na, ve vandũ wathi ũkona na walea kũĩvwa. Nĩvaendaa ou. Nĩsyũkaa. Lakini syĩthaa o challenge sya kawaida. Nĩ challenge, lakini wĩna agreement. Vae ũndũ vaevwa. Agreement yĩ vau. So long as nĩnakũna band kwathea, ndina agreement, lazima ũndĩve. Nũndũ agreement yaĩtye, twĩvanĩte kĩna, na balance nĩyosa saa na, kana balance nĩyosa kwakya. Na nĩ, so long, ona mũkauma mũkai polisi, twĩw'anĩte kĩ, nĩwakũna band kwathea ng'a nesa, ũndũ kũna, ĩĩ, nĩ kwathea, nakũna. Sawa. Mwana waĩle mũne mbesa syake, nũndũ agreement yasyo. By the yake. Lakini ũtena agreement, mũndũ ũsu nĩwaũrũke. Ona no kũtia vu akathi. Ti mwene kĩlavu. Awe nĩngĩ yu va, tũndũ mwenye vala paĩti yu nĩ va. Paĩti yu va, vala twandĩkanie nĩ va. Mũndũ ũsu aũrũkie vu. Naku nũndũ ndwĩ na agreement, mũnaneenete na kanywa. Aĩ ũtia. Aĩ kũmbĩ, aĩ moko ĩu. Okay, okay. Niendee no mwona vio, yani, mwe tuned in kabisa. Joseph, etawa ata? Kevin Mulei easya, e wish all primary school in Nzombe Mwitika Ward success. Yani, ĩsu nĩ message ya kuma vala ve shabiki witũ wĩtawa Kevin Mulei. Kevin Mulei endea syana sya primary school syonthe sya Nzombe Mwitika success. Nicodemus Mutua easya niko locked in kabisa hapa Pipeline, no, hapa Embakasi, wĩa nĩ gotea mada sana. Omwĩa kĩĩ nĩ kĩko. Kabisa, naketeka. Ĩ, aendee no kũtinia nesa. By the way, aendee no kũkwatya vaya nĩ nini, vaya, no, not Pipeline, vaya Embakasi. Easya wĩanĩ. Yeah. Aendee kwĩkya kw'oko. Ĩ masaa ma lunch, masaa ma lunch, by the way. Aha. Joseph Mutisa niona kwasya na wa wish wanafunzi wote wa shule ya msingi kwa Mbengei Primary na Mathauta, Mathauta. Mathauta Secondary School success in Ekalakala Yatta. Yeah. Ũsu nĩ mũndũ ũkwĩtwa Joseph Mutiso. Joseph Mutiso endea syana sya primary school ĩno ĩtwa tendi? Mathauta, Primary school ĩtwa kwa Mbengei, kwa Mbengei Primary School, na syana sya secondary school sya vandũ vetawa Mathauta. Mathauta easya ĩ vandũ vetawa Ekalakala Yatta. Na pia easya mũtavye mada atũvangie wathi kũũya Ekalakala na Masinga twĩ locked in kabisa. Kabisa. Yani andũ ma Ekalakala, nĩngũvanga, andũ ma nĩtwendete, nĩtwendete Ekalakala na kũya Masinga. Masinga. Aha. Kai wesu yonthe. Aha, easya ata, Shadiola Mukambe easya mada sũvĩa ovisi ũsu waku mũno. Yani ũsu nũla shabiki wa kũya Somali. So, Somali, by the way, no tũke ũkũna bandi kũ. Iye tũkũnaa Ngarisa. Eka atũtavye, atũtavye, nde waithe na connection kũ. Shadi, tũtavye kana no tũke. No tũke ũkũna wathi kũu Somali. Kisilu Benson niona kwasya, I wish Imwatini, eh? Imwatini Primary and Mutito Boys High School, all the best. Tinĩa mada mũno. Kabisa. Iwatiniwa nĩ mũndũ ũkwĩtwa Kisilu Benson. Kabisa, Kisilu. Yes. So, yani, niona syana syonthe itakwitha ikwĩka mũtiani ma secondary school na ma primary. Ona kwa Mwingi Boys, eh? Mwingi Boys, Karambe, by the way, andũ aingĩ. Metha mesĩ kana nisomete Ũkambanĩ. Lakini ũmũnthĩ nĩenda ũmũtavya nasomea skulu wĩtawa Mwingi Boys. Mwingi Boys, eh? Mwingi Boys nũmew'a? Oile ĩmwe kana? Mwingi Boys, eh? Mwingi Boys ndi Mwingi Town. Wendete na police. Na wendete na police na vau vandũ. Ũnasomea myaka ĩna kũũ ĩtina. Myaka ĩna kũũ ĩtina. Alafu vau ũtee ve na skulu wĩtawa Saint Joseph Seminary. Of course. Yeah, yeah. Saint Joseph Seminary, twĩna Nzeluni, Nzeluni twĩna Thitani, by the way. Twĩna Chuso Boys, eh? Chuso Boys, twĩna Kimangau Girls, eh? Wĩsĩ, nĩ wetu skulu sya kũya kwitũ. Machakos Boys, by the way, Machakos Boys, kũndũ kwa skulu ya mũndũ ũnetawa Kamafia, Kamafia asomete skulu wĩtawa Machakos Boys. Yeah. Ala skulu motto yao yasasya ui wĩ mbee. Eh? Skulu motto yenyu yasasya ata, by the way? Strive to excel. Skulu ya Machakos Boys. Yeah. Ndiĩsĩ, okay, nĩtegemea ũndũ mũndũ ũkũmĩsoma, ũndũ ũkũpronounce. Ve ala masasya ũĩ wĩ mbee, ve angĩ masasya ũĩ wĩ mbee. Anyway, mashabiki maitũ, tũtavye skulu ila mũkwenda wish all the best. Syana ila mũkwenda wish success, by the way, nienda vaya katika comment section ũtũtavye, alafu tũkwĩtha, by the way, tũimatambwa katika show yaitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Katika studios nina mũndũ wĩtawa Mada wa Mwenda Ngata Nganangu mwene. Yeah. So, tafadhali, katika social media accounts twĩtawa Ekai Tũneene, twĩthe tũkĩatĩanĩa vau. Na kwenye personally nĩtawa Robert Mue, katika Instagram, katika Facebook, katika Twitter, katika TikTok nĩ vau nĩtawa Robert Mue. By the way, tũatĩanĩe vau, by the way, tũneenanie kũu. Alafu pia mwoka katika social media accounts itũ twĩtawa Ekai Tũneene. So tafadhali, YouTube channel itũ, by the way, etha ndũ subscribe ĩte, nĩ ndũthi subscribe, subscribe, by the way. Subscribe, namwĩie kũsubscribe free, free, free kabisa. Ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Tafadhali nĩ mwene piũ, nĩ mwene piũ. We, Shadi asya kũya kwoo security, security tight mũno, tight, lakini nĩkwatie o kwa mĩtũkĩ nĩtũkwĩtha maũndũ nĩmakwĩkala nesa, alafu tũke ũkũna syĩndũ nesa kũu. So, tafadhali, mashabiki maitũ, nĩenda mũendee no tũtavya sukulu ila, by the way, mũkwenda wish, kana syana ila mũkwenda wish success ĩvinda ĩno mendete kwĩka mũtiani woo wa kĩlasi kya nana na mũtiani woo wa kĩlasi kya form 4. Tafadhali, tũendee o nesa. Tũendee no minũkĩlĩlya na mũndũ ũkwĩtwa Mada kana wenda Ngata Nganangũ mwene. Now, mũndũ ũkwĩtwa Nganangũ. Yeah. Katika mbathi syaku syonthe, ve wathi ũla wĩw'aa wathi ũno iwe watuma nĩmanyĩka, kana wathi ũno iwe watuma nĩtwa Kĩko mwene mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wathi ũsu nĩ wĩva? Wĩtawa Mashambiki Karibu. Mashambiki. Karibu. Ũla wathi waku bado ũtwĩie nĩw'o wathi waku wa mbee. Wathi ũsu nĩw'o wakuete katika nini piũ. Nĩw'o wandete. Wow. Mashambiki Karibu. Wow, wow, wow. Ũsu nĩ vata wĩ mũno. Wĩna Skiza, wĩna Skiza Code, by the way. Haya, na nduma saizi baya wambe ũmatavya Skiza Code. Ũla ũndũ matonya kwĩkĩa Skiza Code yesu ikenda wĩse kwĩthĩa nĩ ma promote wathi. YouTube wona Skiza Code. Wo YouTube. Wĩtawa Mashambiki Karibu. Mashabiki Karibu. Na wandĩka u ona Rose ona Skiza Code sio vau. Skiza Code nĩzi wandĩka 811, whatever. Ve isu sya 811, na ve ila ya ũithi katika ũtũmani mũkuvĩ, katika simu yaku, ũyandĩka ĩsyĩtwa Skiza, ĩna capital letters, ndio, alafu ũyĩkĩa code yesu, alafu ũitũma katika wa 811. Yeah. So, mashabiki maitũ, etha nũkwenda Skiza ya mũndũ ũkwĩtwa Mada katika mbathi syake, no ũthi katika YouTube channel yake, by the way, kenda wĩse kwĩthĩa nĩ twamũsupport mbaitũ. Na mwĩie, yani, tũsupport andũ ano, yani, tũsupport Akamba. Akamba inĩ ĩsyĩtwa ya ingĩ. Imagine, Akamba twingĩvĩte, Akamba na ingĩ mũno. Kĩla mũndũ alika account-inĩ yaku ya Mada. Yani, akasubscribe. Akasubscribe. Wou tu. Wĩthĩa anamuziki me millionaires. Lakini yu saa ingĩ masasya maybe twa subscribe, imũkwata mbesa mũlwa nithwe. Ai. Sema twa subscribe, by the way, mũkũlwa nithwe mwakwata mbesa. Mail, no bongo. No bongo tiwo? Wĩthĩa vu mentality ĩsu ti nzeo. Waĩle subscribe. Nĩkĩta mũndũ na wĩshambikie. Nũ subscribe, ũmũkĩlye. No manenga namba ya simu maybe. Mũndũ wĩtha akawĩla vandũ. Kana ũkwĩthĩa na connection vandũ. Ũkwĩthĩa nũkwenda. Nĩw'o we. Either endo vingũa nyũmba ya kĩlabu, ndo vĩtĩa wĩa, ndo nũko kwaku. Arosi. Arosi. Ta ya mũndũ ũkwĩtwa Benedetta. Benedetta kwĩna mwini. Arosi nĩ wakati wĩyũmbanĩtye. No manenge namba ya simu. Namba yakwa nĩ, kũreach. Namba yakwa nĩ 0701 379 853. Masyokelele ĩngĩ. 0701 379 853. Ĩsu nĩyo namba yakwa. Ĩsu nĩyo namba yaku. So, vau mwakũna namba ĩsu ya mũndũ ũkwĩtwa Mada, nĩwe, yani, mwithe mũimũkwatya, alafu mwineenania baitũ, mwana ka job ke vandũ mũmũsukumĩa, ikenda wĩse kwĩthĩa, yani, no twaendeea no tethania ithyĩ ta Kamba. Yes, Kevin Kiki, nyo Charles Kiki, nĩona kwasya, I wish Dennis Kiki e vandũ vetawa, sukulu wĩtawa Siongeni, Siongeni kana Isiongoni, Siongoni Primary School. Nĩkwatie Siongoni Primary School, ĩ vayũ vakuvĩ na Nzawa. Tafadhali, mashabiki ma Siongoni, yani, mwĩsĩ nesa ki nĩ vata nenyu. Nĩ kamwana kwitũ no vau, o vau vakuvĩ. So, mũndũ kwĩtwa Mada. Yes, yes. Ũtwende no minũkĩlĩlya. Ve mũndũ ũtonya kwĩtha ayenda kwambĩsya band. No kwĩthĩa maybe eona challenges syĩngĩvie mũno. Ekũlya, niumia mbathi kũ, I mean, niumia team kũ, niumia mĩio kũ, niambĩĩsya va. Maybe ũtonya ũmũtavya ata, ũtonya ũmũ-encourage ata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Business yonthe yumaa nthĩ. Na o vala nambĩĩe, aĩle kwambĩĩa vu na ayĩkasa. Naĩle ũmwĩa, ketha nĩ cassette, ndũkambĩĩe ũkũna mbathi, no ũkũna mbathi o ilĩ. Kwanana na ũkwati ũla wĩ naw'o. Ũkasya, "Nĩ na mbesa syana, eka nĩkase, nũke nĩkũne mbathi kwanana na mbesa ila nĩ nasyo." From there, pasongasonga u, wambĩĩe ũvanga wĩa. Ũkomboe mĩio, vo ve challenge mbingĩ. Ve challenge. Mbingĩ mũno. Kwanza ũyambĩĩa wathi ve challenge mbingĩ. Nũndũ kĩla, ti mũndũ w'onthe wendaa, nyie oyu ngetia support, nyie ndimĩkosa. Ngasya, "Ai, Robert ye, kwa no manthia aume maku, aume 10 kĩla mũndũ akamanthia, ũnethe no 2000, nenda ũka support ye." We ndwema ũmanthia, nũndũ Aũme ala ũtavya wĩthĩa no mambĩsĩ. Lakini yu ndasi nambĩa mbandi ũyu. Nĩndĩkwĩa nĩenda sawa. Wona, ũyu mũndũ wambĩa wathi aka, na ndesikie. No, akaumĩla challenge, va. Akaumĩla va. Lakini veka sawa ũu. Kĩtakwa mwai. Ketha fulani nĩwavikie vandũ fulani. Na kweka nambĩĩe vanthĩ, kana nambĩĩe otake. No yĩkasa. Na ndwema kuona nesa. Ndwema ona nesa. Ĩĩ. Yes, mashabiki maitũ twĩnenge vinya, kana etha ve mwini by the way ũkwĩw'a, e vandũ yani ũkwĩw'a. Ũkwĩw'a tũkwenda give up, ndakate tũ give up. Ndakatate ona ndakate tũ give up. Ata. Na pia ve shabiki witũ kũtũlilikania atĩ, easya, aini enzenu maile kwĩtha pia meũsapotiana. Yeah. Nũndũ yu katika mbathi syaku, waina wathi waku vaya, alafu tukona Kativu ivau woka vau e comment. E comment. Yani mashabiki mew'aa nesa. Mew'aa thank you. So mũndũ kwĩtwa Mwenje wa Kathambi nĩsĩ nũ comment ya, eh? Mũndũ kwĩtwa Alex Kasawa Katombi, Ken wa Maria, shabiki, yani Ken wa Maria, Vusi Ongu, nengivĩte, ũngĩ nũ, na ingĩ mũno. Na ingĩ piũ, by the way. Eh, tuo? Na ingĩ mũno. Na ingĩ piũ. So tafadhali, aume twĩthe tũsupportania. Onetha no aini, aini ma support aini enzao, ikenda wĩse kwĩthĩa, by the way, tũkunĩte maũndũ nesa nũndũ. Vano vaithaa competition, by the way. Nĩ competition. Ve competition nũndũ mashabiki mwĩso tũmina. Twingĩvĩte. Ĩĩ, nĩw'o. Yes. Nĩona andũ vaya, by the way, mengĩvĩte kwingĩva. Nĩona Nicodemus Mutua akwasya endo wish syana sya vandũ vetawa Kaketi Primary and Secondary School, Weleli Primary School, Kasoni Primary, Mutanda Primary, Mukuni Primary, Kalawa Primary and Secondary, girls and boys, Mukini Primary, I wish you all the best. I wish you pass. I wish you pass with flying colors. Yani andũ ũmũnthĩ mamũie. Mamũie syana sitũ no mpaka ivĩte nesa. Next week. Mũtiani next week. Ehe. Yani nĩona vano mengĩvĩte kwingĩva. Nĩona ũla Kevin Mulei, nĩona vano akwasya, he, Ngaka Yakwa Primary School, Kikuu Primary, Ngumbwa Primary, kwa Ngeni, kana Kiangeni, I think nĩ Kiangeni Primary, ehe, Kilimboni Primary, ema wish all the best. Benedetta nĩona akwasya, I wish primary school ya Mayuni success, yani, mashabiki maitũ, yani, kana twende no wish syana sitũ all the best, by the way. Of course, yeah. Twenda syana sitũ sitongosye Kenya. By the way, mũthenya ũla results ikauma, tũketha vano, tũketha tũkũ appreciate syana syonthe syĩ Ũkambanĩ, by the way, ila syĩthĩwe syĩĩka nesa katika mĩtiani yo. Yeah. Nũndũ no mpaka tũtwae Kamba Nation kana Kambaland in another level. So mashabiki maitũ, by the way, nĩenda mũtũtavye syana syĩva mũkwenda wish success nũndũ imakwĩtha mayĩka mũtiani. So mũndũ kwĩtwa Mada? Yeah. Ve kĩndũ tũkũ expect mpya, ve kĩndũ kĩvyũ kĩtonya kwĩtha kĩ ikoni. Na ilo record by nina 15 thieno yu, nenda record. Tikweza kwĩthĩa ndikwĩw'a nesa. Namba kwĩw'a ũu mwĩ ũte walea. Kwĩthĩa nita ngwĩw'a tetema. Ndũkwĩw'a nesa. But by towards the end month, by towards mwei wa December yambĩĩa. Wĩpikwa matukũ vau, na ilo record. Yes. Yeah. So, yani mashabiki maitũ maikale me tuned kabisa. Tuned kabisa. Matwe, makwetelete. Metelete vau. Nũndũ ve kĩndũ kĩvyũ kĩũkĩte. Kĩũkĩte. Oh, yes. Yeah. Now, mũndũ ũkwĩtwa Mada, yes, tũiminũkĩlĩlya. Maybe no ũsyaĩĩsye kamera kano, wĩna mashabiki maingĩ. Mashabiki makwendete piũ. Mashabiki me ready kũsupport, by the way. Mashabiki masasya, yani, ve vandũ tũkew'a mũndũ ũkwĩtwa Mada nũkũna, nũkũkũ, ena wathi tũle ũvika. Yani, nĩenda ũmũnthĩ wambe ũmatavye kĩndũ ũtaamatavya. Ĩkenda wĩse kwĩthĩa no wama appreciate. Ona mũno meew'a nesa. Sisya kamera yu matavye. Yu, ha? Nĩ aingĩ kĩndũ kya mbee. Nĩ aingĩ. Na kĩndũ kya mbee namba ũtũnga mũvea nũndũ wa support ĩla mũnete. Kuma vala twaumie, na vala tũĩ, na vala tũendete. Na mũyaaisomba thũkĩa. Kwa kũvĩ kĩla mũndũ ew'e nĩnatũnga mũvea, syĩ na ngatho, syĩ mwanya kabisa. Kwa mashabiki yoyote, na nũndũ nditala ngamina, mashabiki maitũ nĩ maingĩ mũno. Yes. Nĩ maingĩ, mwana ũngĩ wĩtawa CEO Tito. Ũsu ethaa shabiki sugu kabisa. Etawa Tito, ethĩaa na kũya Nakuru, amboketheka. Yes. Amos Musembi, Pipeline nini mashabiki ndamina, ku kwetwa kwa Wasa Mbili. Asu ku amaitwa Bob, bengi betwa kwa Sila. Yu nĩ mbenzi ila twendangaa. Na nĩ maingĩ, nĩ maingĩ mũno, angĩ metawa mainga. Twĩmina, tũkatw'a tala, tũtala, na ingĩ tũtala mpaka. Ĩĩ. Kwa kũvi kĩla mũndũ ew'e nĩnamũtũngĩa mũvea. Wĩ mwana kabisa. Na ĩketheka, na ĩmanya nĩndũngaa mũvea nũndũ wa support ila ngwataa kuma vala mai. Na memanya bandi yendaa support. O twende yu support, bandi ndieka o support ĩwa. Ona yo kĩlata. Twĩ support bandi. Ĩĩ. Oh, yes. Yeah. Sawa, ũsu wĩ ũtũmani mũseo wa mashabiki ma mũndũ ũkwĩtwa Mada, kana wenda Ngata Nganangu mwene. Na kwenye mashabiki makwa, yani mashabiki ma Ekai Tũneene, yani mashabiki ma Robert, yani, nyie nĩmwendete, nĩmũtavasya ngamwĩa nĩmwendete ngevũthya. Tafadhali, tulikĩte ĩvinda ya Christmas. Tafadhali, tafadhali, mashabiki maitũ, mashabiki maitũ ome. Twĩsũvĩei, twĩsũvĩei. Etha ve andũ mwambĩĩe ũtravel, ũtravel, yeah? Ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmaendũka kũya Ũkambanĩ, wĩse kwĩthĩa nĩmwaendeea no prepare, kana nĩtwetha tũkwĩ prepare nũndũ wa sikũkũ mũnene ũkĩte. Tafadhali, mashabiki maitũ, nĩenda mwĩsũvĩe ome, mwĩsũvĩe piũ, ĩkenda wĩse kwĩthĩa, yani, maũndũ tũkũnĩte o nesa, yani, nũndũ nyie nĩmwendaa saa syonthe mwĩ thayũ, nũndũ mbaitũ neew'a, yani, mwĩkw'o nĩw'aa na, nĩw'aa woo, by the way. So, mashabiki maitũ, wĩ mũthenya mũseo ũla katika studio sitũ twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Mada, kana wenda Ngata Nganangu mwene. Iwe twĩ nake katika studio sya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. So, mashabiki maitũ, nĩenda ũmũtavya nesa kĩngamwĩa nĩmwendete piũ, yani nĩmwendete piũ. Nĩmũtavasya nĩmwendete ngeme na mashabiki maitũ. So, mashabiki maitũ, twenda ũmũtiĩla vau mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na twĩmwĩa tũkomane wa kelĩ, wa kelĩ, tũmwĩa wa kelĩ, wĩtha wa kelĩ mũtheu. Wa kelĩ wĩtha wa kelĩ mũtheu. Wa katano wĩtha wa katano wa wendo. Yeah, okay. So, wa kelĩ mũtheu tuketha na jamaa fulani, by the way, jamaa fulani, eh? So, tafadhali, etha ndũ subscribe ĩte, subscribe ĩkenda wĩse kwĩthĩa wa kelĩ, by the way, nĩwakwata ka notification vala, kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, mashabiki maitũ ome, ekai tũmũtiĩle vau nũndũ producer wakwa nĩw'a kwasya masaa nĩmathela, alafu tũyonana wa kelĩ. Mashabiki maitũ, tũmwendete piũ. Ngai amũathime, na may God give you all the desires of your heart. God bless you. God bless Kamba Nation. Yes. Whoa.